Lo kata dia kagak pintar. Belum apa-apa dia udah ngomong yes, trouble, trouble. Gue kata trouble. Emang apaan gue rasuk ke ban mobil? Dia bisanya segitu-gitunya boleh nemu. Bukan belum nemu. Dia mah belum belajar lagi. Itu juga sama kabel emang udah kenal. Belum belajar dia udah bisa kok, tuh dari mana itu? Yubek. Yubek, yubek. Nyari penyakit aja lo. Itu kan udah juragan jangan curiga apa-apa dan yang penting sekarang begini. Juragan mah saya kira dan ibu-ibu sekalian yang tentunya pada hari ini kita akan memulai atau besok kita akan mulai dalam kursus bahasa Inggris. Yang mana bahasa Inggris itu sangat penting. Kita harus menguasai. Sebab di kita-kita sekarang ini kalau tidak bisa bahasa udah barang tentu kita akan ketinggalan. Ya. Usul Pak Lurah, maaf. Apa? Saya boleh bertanya, Pak? Boleh. Pada waktu beli kedok, diperiksa nggak tuh, Pak? Saya periksa. Iya bentar, tapi ada. Terus kenapa? Ada apa ini? Kayaknya saya sendiri beda bener, Pak. Ah, sama sama orang lain kan pakai juga. Iya ininya, Mak. Tuh, ini dia rapet. Kok ini melompong begini, Pak? Oh, yang dimaksud Pak Mali ini mulutnya ini nggak tertutup. Iya. Memang sengaja. Lah. Sebab kedok daripada mulut Pak Mali ini lebih bagus mukanya Pak Mali. Kalau gitu saya jual aja di toko, Pak. Bisa. Bisa begitu. Bisa. Apa ngeliatin lo? Nah, maka dari itu, biarpun kita namanya berada di negara Indonesia ini harus bisa bahasa Inggris. Makanya harus perlu kita belajar dan beli bukunya, ya. Iya, Pak. Yuk. Sebab negara kita ini kan bakal kalau udah kedatangan turis dari Inggris kita sudah bisa bahasa, ya. Iya, Pak. Kalau di Amerika, anak-anak aja udah bisa bahasa Inggris. Bener aja, mukanya. Ya. Di mana, Pak? Di Amerika. Di Amerika. Ya. Emang bahasa Inggris apa negaranya emang Amerika. Nah, makanya kita yang tua harus bisa nih di sini ya. Iya, Pak. Jadi kita sama-sama mulai hari ini bersiap-siap untuk belajar. Yang sekeras tenaga kita harus belajar kita dapatkan. Pak RT? Ya. Nggak dengar, Pak, dia, Pak RT. Silakan berikan kata-kata yang kira-kira pesan-pesan Pak RT apa kepada warga kita ini. Maksudnya mana, Pak? Ya maksudnya supaya kita kan pada hari ini hari Mapram. Jadi kita harus berkeliling. Keliling? Keliling kampung, supaya mengetahui kampung dan lokasi kampung kita. Oh begitu, Pak. Ya, silakan. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, dan saudara-saudara yang mana pada ini hari kita dapat berkumpul. Pak, ini kedok sepotong. Ya. Sudah diinstruksikan kepada Pak Lurah. Jadi ini hari kita dapat izin dari Pak Lurah adalah keliling laut. Hah? Laut? Lurah kok ke laut, Lurah? Oh, Pak. Bukannya laut, Pak. Kampung. Oh iya. Pantai. Hah? Kampung. Garis, Pak. Bisa saya atur. Mari kita sama-sama. Dan Pak Lurah juga ikutkan, Pak Lurah. Iya. Pak Lurah. Iya. Ikutkan. Ikut. Bapak. Ikut. Mari kita sama-sama, ya, kita berangkat. Perhatian. Hadap kanan, gerak. Lama amat sih. Siap, ya. Maju jalan, gerak. Yuk, kita jalan, jalan. Yuk, kita jalan, jalan, jalan. Yuk. Anak model Lah juragan nggak menjadi kayak orang ini, siapa yang disalahin? Gua kan udah pesan sama lo, daftarnya jangan sampai ketahuan sama orang, jangan sampai ketahuan sama si Edi, jangan sampai ketahuan sama si Nori. Ini mamat-mamat ikut belajar, malu gue, malah balik berandengan. Belum udah kayak orang gila pakai gini-ginian, kayak kedok nih, tahu nggak lo? Ini pakai kedok tuh, kita udah terima kasih kan, kan ini kagak beli, gratis. Gratis kalau muka gua begini-begini gua nggak nafas. Lagi juragan begini, ini kan bahasa Inggris bukan buat pribadi, buat umum. Satunya begitulah emang lagi saya datang di sono, si Mamat udah ada, kita mau ngomong apa? Lagi juga dia mau juragan udah kagak punya bisa bahasa Inggris. Dia mau buru-buru Inggris, Sunda aja gua keder. Tahu lo? Nah, pokoknya juragan jangan khawatir. Bilangin sama lurah, bilangin sama RT. Si Eti, si Nori, berikut si Mama tiga-tiganya sudah berhentiin. Kalau nggak, gue nggak mau nyumbang di kampung, tau nggak lo? Lah, ngapa jadi? Salam. Ya ini Buka, buka, kedokter siapa lo? Baju. Dia pakai bak ciluk. Lu lagi digedegin banget dia mau ngomongin lu ngapain kemari? Lu mau ngapain, Mas? Hah? Mau ngapain? Suruh ini minjem buku bahasa Inggris sama emak. Apa? Buku bahasa Inggris. Buku? Heeh. Nih, kalau mau nih, tuh. Pulang lu. Lu ketahui nggak lu? Lu datang kemari nyari penyakit aja sih lu. Yes, yes. Apa ya? Apa lu Iya. ya? Trouble boy. Mau trouble I don't know. I don't know. You trouble boy. Artinya apa tuh? Artinya apa? Lu kesiram. Bukan. Apa? Thank you very much. Gue tambahin nih, gue tambahin lo. Gue tambahin lo, gue tambahin lo. Ini juragan ada-ada ya aturan ini tambah kerjaan segala ngepel lah segala rupa tambah kerjaan dan nih. Lo katanya dia kagak pintar. Belum apa-apa dia udah ngomong yes, yes, trouble, trouble. Gue kata trouble. Emang apaan gue rasa keban mobil? Dia bisanya segitu-gitunya boleh nemu. Bukan belum nemu. Dia mah belum belajar lagi. Itu juga sama kabel emang udah kenal. Belum belajar dia udah bisa kok tuh dari mana itu? You black. You back, you back. Nyari penyakit aja lo. Itu kan udah juragan jangan curiga apa-apa dan yang penting mah sekarang begini. Juragan mah saya kira udah kamu bengek. Satu kaya, duanya lagi bahasa Inggris udah paling dulu bisanya dah. Saya tanggung. Kalau juragan umpama sekarang berhenti nyumbang di kelurahan nyumbang apa. Amal magan nggak boleh berhenti. So ngajarin gue lu dempet. Lah bukan. Nih, kalau nyumbang ke kantor kelurahan, nanti di kelurahan dikumpulin, ditimbun, ngasih fakir miskin. Itu amalnya bukan buat orang-orang, buat juragan, nggak mungkin buat saya. Asik. Kalau tiap hari Mamat makan begini terus, boh, mantap nih. Hah? Makan banyak. 3 piring, 2 piring. Tapi kalau pikir-pikir makan banyak percuma juga ya, nggak gede-gede. Tapi bebas, bebas, nggak ada emak. Jangan gini, jangan gini. Kalau mau tahu, ini kan dipanggil kura-kura ninjo. Kura-kura ninjo. Hah? Serahin barang lu semua. Hah? Barang? Nggak punya barang, Mama nggak punya barang. Gua nggak mau percaya lu nggak punya barang. Bener, nggak punya Keluarin barang lu, gua lihat. Hah? Malu, Ayo cepetan. nggak punya barang. Bohong, lu bohong. Bener, nggak punya barang cuma nenek. Itu banyak emasnya tuh. Mana nenek lu? Lagi pergi, emak juga lagi pergi. Sekarang mana malu? Hah? Malu. Kagak ada rampok. Nenek lu, nenek lu. Hah? Nenek juga nggak ada. Lu aja dah, lu aja barang lu. Jangan, jangan. Barang, nggak punya barang. Nggak punya barang. Nenek lu banyak barangnya. Ah, banyak emas tuh. Sekarang dia pergi kemana? Ah, pergi ke kursus apa tuh? Lu mau mancing. Takut, lagi takut. Mau lu nyemprot gebrek-gebrek lu. Jangan lu ya, kalau lu kagak kasih, tendengannya gua cabut nyawa lu lu. Oh, jangan, jangan. Gua rorot Oh, jangan, jangan, ampun. dari pala sampai ke atas bawah, ha? Jangan, ampun. Ayo. Dia mah kagak ada isi perutnya kecil. Kecil, nggak punya barang, nggak punya barang. Cepetan keluarin. Jangan Lu malu. ngadep sana lihat. Lu ngadep sana. Mana, mana. Ngadep sana. Jangan, jangan, jangan. Mama. Kirain rampok. Takut lu ya? Lu lagi ngapain, Mat? Makan. makan. Lu lontong dari mana tuh sama telur enak lu ya, kalau gua nggak ada makanan lu enak lu. Hah? Beli tadi di warung. Oh, nah, dia begitu kalau nggak ada kita aja ada duitnya dia beli dia tuh makanan enak-enak. Ya biar.